Oras madita salutna Hami parhalado HKBP kebaruan baru pasaton. Selamat hari Minggu, Minggu Advent paduahon tu hita saluhutna tarlu mobi tu akka amang inang nama dohoti parmingguan sian streaming marulaon nahohoma hita senang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 38 ayat sada roh di ayat 3. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di parbadia, natu palangi dohotanoon. Amen.
Idama hatop doa uro tiup mana dihon waeng asa unang adong nama buat tupal mi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale amanamina di Banua Gijang nama dok mauliate dohami tuho ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalahu salpu sogot langit dohotano alaina hoddo anggo hatam ro di saleleng-lelengna akup nii ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa parumuan mi sai asi maroham dihami pahot marohanami marha porsyaon dihatam marhite-hite todi parbadia padu ngomahami jala paringgas hami martangiang asa marlasni roha hami paimai mahon ho jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amen. Undul mamu. Mari demahita sian bukende nomor 177 ayat sadaro di 2. Tangihon mapatik ni debata di minggu sadarion iman atar surat sian Lukas 21 ayat 36. Alai dungo mahamu toktong mardongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut nanaing masai laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai ima saatna atong rap magidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan dibata, saya karugui mahami, malah hobar tupatikmi. Amin. Mari dihitasian buku ende nomor 424 ayat sadaro di ayat 2.
marunduk di roha topo di sude pambanguna torbang cekemu sude pasatu Yesus sabda dirine sado pasumbuhan pangop naik Tato poti ama dosata. Ale Tuhan di bata pargogo no nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lo murahami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati itu madikon dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i ubahin dipangido hami. Sai sudati matur torum asa unang mangunai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata talengok tu hasil sani dosa. Alani pangalau siot tado ubahen natar tulang Kristus. Jala binahen nihah jahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhiteani hasonangatta. Jala binahen ibugang nama malum itahilala. Hasangapun madi debatana digijang. Amin. Udul mamu. Mari dehita sian buku ende nomor 447 ayat sadaru dia 2. Dum Tuhan Yesus nampunaan Songgok damena biarlah dari pargogo ngurunai nasa dosaku nangsai doi kabari tahun holongai di dia Tuhan kudosoni tu manupahi tarlomida sasada Yesus pinujima di hongoluku lasohaki jumolo Yesus siluami pangiringonmu tolongi langalo dosa nalo hati kabari kaon holongai di dia Tuhan kudosoni Tumanupahi maromina sasada Yesus pinujina
Hatani debata turpuk epistel di Minggu Advent paduahon sadarion, imana tersurat di Psalmen 72 ayat sadaro di ayat 10 sia. Tajahama marsikat soring. Ale debata saya pasahat ma akka pangumum mu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa diuhum bangsong merkehite hati goran, jala maruli uhum akka nadamomu. Asa mar parbuehon hadameon akka dolok di bangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai pati kosona do uhum tu akka nadamol ni bangsoi, tu pahana do akka anak nina pogos, jala puhamna do sibaeng gogo. Sai homa dihabiari halak saleling adong mata niari, jala saleling tarida bulan marsudut-sudut. Sai tuak maibana songon panganai, dan tepadang nasinabi, songon udan nene nama marno itano. Martuna sima diakka arinai partigori, jala mani buk-buk hadameon rodi naso adong be bulan. Jadi ibana mangarajai siang laut sahatu laut, jala siang batang aiki sahat rodi akka ujung tahunan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi ni halongonan, jala dilatan yakka musuna orbuk. Buano ni akka raja siang Tarsis dohot akka pulau masoba-soba, akka raja siang Seba dohot Ethiopia manaruhon silehon-lehon. Jala sobau ni sudi raja ibana, luhut do akka parbegu mangoloi ibana. Hai paluana mana pogos na jojo dohot adamon na soma pangalua-luan. Ai paluanon mana pogos na jojo dohot Olowana do na met-met dohot na pogos, jala paluaon na do akka todi ni akka pogos. Paluauna doton dinasida sian pangarupaun dohot sian parhilangon, jalana arga situtu do mudar nasida di rohana. Sai mangulu do ibana jala lehonon na tu ibana sere siat seba, jala tangiak konon na do ibana toktong, pasu-pasuon na do ibana ganupari. Jadi gabe situtu maeme di kanon, ro diputsungi akadolok, humaras mapar buena, songan Libanon, jala martuburi nasida jomai sian huta, songan dohot ni tanon. Sai hot ma guarnai rodi saleleng-lelengna, sai muap ma baritana saleleng adong mata niari. Asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana, luhut akka parbegu martuahon ibana. Pinuji ma debata Jehovah, debata Israel, sasada sado mambain akka halongan. Pinuji ma dohot goarni hamuliaon nai, rodi saleleng-lelengna, jalago hasangapon ma liat portibion. Amen, amen, ido sahatna. Martua do natu mangihon hatani debata, jala na upeupsa. Amen. Mari de maita sian buku ende nomor 30 sia ayat sada dot ayat 3. Hama panjaloku ioku haki, behama panoboku io rajaki, soba
komaha porsiautai songon nahina tidak koni dongata sao porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosa. Na tumupang langit do. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasarai. Imana tinubuan si Maria. Naga bebean siaton di parbadia adorong sohagugun. Ido tuata natu mau berni di panguman isilatus namate terpaja luibana di hau pinar silang natuan tuan wakulu di tanong namulak mangulu di ari patoluhon sugo lau nudul di syamon di batal Jawa amanai pargogo naso atau dosami disi maibana pai mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di parbadia jaladong sadauri nabadia uria topani halak Kristen akan nabadia do diasesani dosa dohot do diatai namandok mulak mangulu dosogot daging di halak nok mate do diangolon nasora sudah amin undul mahamu tag bege ma kor sian paduan suara godung.
Tapi kima tikting di minggu tas sadarion. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 7 Desember 2025. Sada, gowarni Minggu sadarion, ima Minggu Advent paduahon doho topik, paubahamu marohamuna, ainunga songgop harajaon banua gijangi. 2. Padidion Nabadia, sadarion, Minggu tanggal 7 Desember 2025, patupaon ni Huriata do padidian Nabadia di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB tu ianak kota ima Harvey George Natama Tapubolon, anak ni Amata Philip Yabes M Tapubolon, inang Eva Kristiani Borusitanggang sektor Satahi. 2. Celia Braili Uli Siregar, Boruni Amata Immanuel Tulus Hasiregar, inang Debbie Carolina Samara Seksian Sektor Sion. Tolu, Ruas Namonding. Na di hari Minggu tanggal 23 November 2025 nasalpu, nunga marujungolu Amata Thompson Silitonga, umur 74 tahun 10 bulan, alamat Jalan Melati Sada nomor 24A Gandul, Sian Sektor Satahi. Nunga tu udian na di hari Senin tanggal 24 Desember 2000 November 2025 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya konma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. 4. Pasahat pelayan khusus banjir bandang dan tanah longsor. Sadarion, Minggu tanggal 7 Desember 2025, Dungsip Puljamita, pasahat pelea Tujolo Dohita, ima korban bencana banjir bandang, dohot tanah longsor di Tapanuli Tengah, khususna Sibolga dohot sekitarna. Mardomutusi, Tagan Sojamita, Mardalan Dotolu Kantong, Sada A, Sada B, dohot 2. 5. Bantuan bencana banjir di wilayah Sumatera. Mardomu tu pangidoan ni ruas, asa dibuka huria rekening khusus tu bantuan bencana banjir wilayah Sumatera. Tu ruas nanae manubang, boima mentransfer tu HKBP Kebayoran Baru, Komisi Ekologi. Nomor rekening Boima Tajaha di Warta Cetak. Onom Dewan Diakonia. Hari Selasa tanggal 10 Desember 2025 pukul 10 WIB di Patupado ibadah dan doa bersama seksi sosial melalui Zoom. Pinangido tusude sintua sektor asa maddohoti doa bersama jemaat tuna marsahid Sian Ganup Sektor Nabe. 7. Natal Remaja HKBP Kebayoran Baru. Hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 pukul 10.06 WIB maringanan di gereja di Patupado Natal Remaja. 8. Sosialisasi panitia Jubileum. Sadarion, Minggu tanggal 7 Desember 2025 Dungsipul Nijahahon Tiktingon, Panitia Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru, mensosialisasihon, taringot tu progres kemajuan kepanitiaan. Sia, persembahan bulanan di tahun 2025. Mardomu tunana yang marujung tahun 2025 on, pinangido tu sude ruas, asa pasahaton pelean bulanan tuhuria. Informasi na berhubungan tu keuangan, boima makubungi ganop situa sektor nabe manang tu bagian keuangan ni huriata. 10.
Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tu sudue ruas nihuria, na tubuh manang marbagas di tanggal 7 sahat 10 tolu Desember. Saya tuhat tama nama masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata naso tarsurat dope gowarna di tikting na ulang tahuni di paboama tukadup situa di sektorna manang tu sekretariat. 10 sada aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cektak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat di tikting di huriata di bagasan sadarion. Taingot be mama nangyakoni tujolon itu hata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutang. Marjolo ma tapasahan mulia tegodang tutuhatta pardingan basa ala dilion dopetiki dohot hahi pasun dihita boy mar minggu sadarion di bagasan Lasni Roha. Mewakili panitia jubileum 75 tahun HKBP Kebaran Baru perlu pasahaton nami laporan perkembangan ulau ni panitia narikot tu program panitia jubileum. Sada, penggalangan dana. Sadarion melalui warta cetak nungah pasaat kami laporan penggalangan dana janji iman, kolekte, basar dan proposal sampai dengan tanggal 1 Desember 2025. Pengumuman godangna dana sebesar 3.450 miliar rupiah. Janji iman lebih kurang 20% dopesian jemaat na terdaftar na mengisi janji iman kira-kira 236 kakak sian 812. Toktong dope himbauan nami asa sudema hita ruas masih dohot manupaki huriata lau mengurupi ulau ni panitia melalui pengisian formulir janji iman nadong dipatupa di sekretariat manang panitia. Boido dicicil sampai dengan 30 Juni 2026. Proposal tuaka donatur nunga mulai diedarhon dan rencana penggalangan malam dana direncanakan sekitar Februari. 2. Pembangunan 2 unit rumah tempat tinggal pendeta nunga peletakan batu pertama pembangunan 2 rumah unit pendeta di Kompleks Seknek Cidodol, Jakarta Selatan tanggal 26 November 2025. Jaraknya lebih kurang 10 km sian Garijata. Jadi kira-kira 10-15 menit masa atu huriata molodang macat. Diperkirakan selesai jabui kira-kira akhir April 2026 sebelum ulang tahun 75 tahun HKBP Kebaran Baru. Nihirim roha muluboi diresmihon sebelum pesta puncak jubileum 75 tahun HKBP Kebaran Baru. Tolu. Kegiatan-kegiatan asing, aksi sosial, seminar, beasiswa, dan lain-lain direncanakan akan dimulai awal Februari dung sidung bona tahun ni huriata. 4.
Acara puncak pesta jubileum 75 tahun akan dilaksanakan hari Minggu 24 Mei 2026 nanuluan ni opui eporus HKBP amang Pendeta Dr. Victor Tinamunan. Jala nungadong ruas tanaung rade patupahon tempat ni pesta jubileum ni imasian keluarga Samuel Panjaitan calon situa Leli Boru Tobing. Mulai tema dinasida. Songonima hubasat kami laporan progres ulau ni panitia menengak kom mahita asa sude sakap ni huriat dohor panitia boy di patu padi bata dohor denggan jala boy hita marpesta marolop-olop mamuji tuhata perdenggam basa tanggal 24 Mei 2026. Orasma. Tapi kema ende puji-pujian sian paduan suara Esther. Menolong
Arede mahita sian buku ende nomor 447 ayat sada ro di ujungna. Dota pampungu pelian sada A sada B dohot 2. Bagai, godang dosi
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Advent madihita. Barita nauli di minggu ta di naung masuk kuriata tu minggu Advent na paduahon ima sian Evangelium ni si Matius bidu na patuluhon mamuka sian ayat sada saha ro di ayat 12 songono madidok takasma tapai hutihut. Para jami tahun ni si Johannes Padidi dungi di lau-lau nyari hehe masih Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea nin nama pau bahamu marohamu nainung ngasonggop harajao banwagi jangi ibana do napi nabuani panurirang jesaya ujunani dokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan paturehamu madalad di Tuhani pahorno pamuma si dalanan nai Ibulu niuto do ulos ni si Johannes huli kuling do hohosna aka si hapor doho si tua ni luba do si panganonna dungilau ma pangisi ni Jerusalem manopo tibana songoni doho sudi halak Judea rodi salhut aka na maringana di labung ni Jordani. Jadi di padidi si Johannes manasi dari ayat Jordani dung di topo bedo sa nasida alai di nani idana toro pari sedoho sadu se manopot padidion nainin nama madok nasida hamu anak niulok i sedo nama ngajari hamu pasidik korimas narusugut parbihok kamu mana tama pabua naungmu baru hamuna jala sotung didok hamu di bagasar rohamuna siap berhamdu amanami ai hudok matu hamu tara jadi hode bata do anak ni si Abraham si anak kabatuon ainung ngapola ape takke tu daling niak kahau ope si tabau mana sahau naso mar parbui hon nadinggan jala si dabu honoton tuapi ya au ai dohu didi hotuhamu madokon pau bahor roha alayadul gumogo do naro sia pudiku gari mabuas si patuna hurang tamado peau didi honon ni ido tuhamu todi parbadia doho tapi di tangan nado purpuran payason nama pardigianna papungon nado eme natu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tuapi nasora mitop ido sahakna amnak kadongan di bagasa guarni tu hatta Jesus najulu arong do di sadahuta sahala doli-doli namar guar sitokar ibaik guar sitokar ala memang songonido pangalahona holan na tokar jala holan na manakko do bla union dang marpili di sositakon na anak ni manu pe di takko do baru maranak do pe pinahan ni halak ipe olo do itor hato ditakko bisa datiki na yang manakko may bana tu jabi un sahala namora holas sahala do boruna jala duk sahati bana molo dihitan na julu martubara do jabu dang mate do pe lapuni para jabon ayang guna julu atong ba molodung bodom itore pamate do lappu sudi argamiak alai bagaimana depe makkata hatai amat taon doho boruna si tarulion inang taruli holakku do boruku bapa ngame tuba hape hoso marhaso hotad dope ayadiga pe homuli nang ninna baga do si tarulion ay guarra pe nga si taruli taruli boleh do taruli bagak nang perak sudi halak boleh do guarna si uli bagak jero si uli madok bah ayaw paropuad do bapa napay mahon partadang do panguli somarnaronin na
Aidak kinata alana orang terpandang na sida sehingga alang rohani akka duli-duli harwa manopot si tarulion. Jadi buah nama ini nak atok songonon nai bapa ini nak alai saya ditangi-tangi hositok karos siat tumbaraun. Hari Minggu naro Minggu Advent nama jalau pak Minggu paduduk Minggu Advent. Bereng ma hari Minggu mar Minggu ma bapa asa bapa pe gabi burju mar Minggu. Bereng maise doli-doli nari bereko mar Minggu sariling si opak Minggu ima tudu gabi helamin na. Lapatan natong manangis si pedoli-doli ni parhutai mulu dituru ngapas tiat tong ba merlojong tu si tarulion. Bah ina ma ina ido. Jarak kiado mar Minggu amat taon. Alay hari Minggu detor hatok may bana tu gereja. Ibereng ibana ma di paima masuk masa ada doli-doli. Oh omanian na burjuron ina. Dungi masuk mamusena padua hon. Ibereng ope burjudon. Songoni doh na patoduhon. Alay na parpudi rodo lidolion i masih tokaron. Sudah halak lowang mamering. Bah dakya mar Minggu si tokar mar Minggu hati enak. Alay amat topeng mulai heran, mulai markeru ulu buhina. Sutungom manonin naruhana. Naupati doli-doli mar Minggu diat penna barjuli. Dungi diat penna badua hon tong mahato lawa matau dibereng ma. Natuluna parjulo nakkening dua rodo. Alay sadanai ba dangro. Berarti molo di Indonesian Idol lah ridok tahe. Imai. Alay si tokarotong ro. Lam tabba makeru ni buhini amat taong. Abu tabayak ko ni. Minggu na patuduhon na dua pedang robe mergati muse. Berarti gagal ma na tudon. Alay si tokar sa itong ro. Saha tuna Minggu na paopaton holas si tokar na manaro. Dungi didok amatau matu borunon. Inang marsak dunia rohaku. Duku werek kolas si tokar donaro naopak Minggu Advenon. Ninna rosi tarudiom madok bapa pabudus maroham. Molo si tokkarido na binerengmu namar Minggu naopak Mingguon imara dalan ni Tuhan. Tobok maibana tudu magabe helamininna. Ba mendapat durian runtuh matong si tokaron neng manakku anak ni manukiat do hape gabe dapuk paropuan nauli. Alai laos ima gabe mabain bertobat si tokaron jaladung sohok nasida itor dituduh gabe si tua. Jadi dak sudah kasih tuon latar belakang nana burju adok kiado panakko manuk. Duk pesonari bereng burju-burjuon. Hamunak kadongan topi ni mingguta sadariod didok paubahamu marohamuna ainunga songgop harajau banuagijang. Bertobatlah, kerajaan surga sudah dekat. Bertobatlah, suku-suku naparjulu dohot dotu hita padohanon. Dohot, sadar diri, yakin, perdosa dohamu, au pesongonido. Seruan pertobatan itu bukan suatu murka, tetapi itu sebuah kata-kata yang penuh dengan pengharapan bahwa sebenarnya kita masih punya kesempatan mendapatkan anugerah. Alai ketika pada hidup sekarang kita sedang berjalan di jalan yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Dan apabila kita terus kita berjalan di jalan nasohi nalomohon ni debata, maka berujung pada kebinasaan. Tebodo niat dalani lurus mulus. Alai ujungna anon tubuh matian. Daung be berbalik bertobat.
Ido natarok naking pertobatan ini seruan untuk bertobat, ima seruan pengharapan. Bahwa adong do peke sempatata di parade bata mendapatkan asa dohot tita majalo dengan nibasana. Odo nang nasino arahon ni si Johannes. Takas do di patadahon ni si Johanneson deu 700 tahun adorang so Kristus nunga di surirakos si Jesaya. Taringo tuharoro ni Kristusi alai di pajono sahalak na jauh-jauh di halongonan yang berteriak-teriak berseru-seru di padang belantara. Bodoh amat. Ayah mulon ni di padang belantara. Ise majamitaan ni atau tu ise do suara ni. Songon na jolo arok kalak madok ise do na jumago paremat di Jakarta di Pulau Gadung inna. Bo au inna. Barani hoi Pulau Gadung barani. Barani do madok ise jago ison inna. Dangarung na mga lusia tiki hurok songoni inna. Ido ate inna. Jepiga holau tu Pulau Gadung. Jam 3 pagi inna. Banggo jam 3 pagi datang ni dokon ise jago ison ningon. Badangarung na mga lusia. Jangan-jangan Yohanes seperti itu di padang belantara. Ternyata daong. Padang belantara adong do disos sada kelompok esena guarna sada kelompok elit don sasitong na dihalak Yahudi na mencoba mencari tempat nasunyi naing makilalahon pasidikon aka haramuno di dok rohana, tetapi semuanya dilakukan dengan kemunafikan. Tabani halongonani perlintasan niaka halak namar dagang. Jala di perdagangan sisongon itong dogodang aka keberdosaan aka manipulasi. Alani idu banna roju jui ubanna di suarahon nakining buasa si Yohanes lautu pada halongonan ala di sido gudang nang aka sarang-sarang keberdosaan sarang-sarang ni aka penjahat justru nang pedidok di halongonan itu sebuah keberanian tampil menyuarakan kebenaran menyerukan pertobatan paubahamu marohamuna berbaliklah. Hamunak kadongat di bagasa guarni Tuhatta Yesus Kristus. Ido napi nasahat nanaking di bagasa turpuk tahun. Majauhon. Jala mulu dijauhot tuhita untuk berbalik bertobat jora. Jangan marah. Una kaci rohamuna molarong dope halak majauhok kamu asa muba asa bertobat. Supaya berbalik dari jalan yang salah. Karena ada orang yang bisa melihat kita. Dan masih ada orang yang punya nurani. Mau meluruskan jalan kita. Ahita netorodo haci rohata. Natajom apa di tau marjamita. Habis saya burju maiba inna. Horo madok koko burju. Alai ibu hamuran no di ujung ni turpuk tahun. Hei kamu anak ular beludak. Anope tabereng tusi. Alai nama dok bahwa ketika ada seruan seperti ini harusnya ini yang membuat kita tersadar. Ikonoloro kita mengintrospeksi diri, mengaca diri, itu tabereng madirita. Ya, jangan-jangan ngagudang hasalah aku, ngagudang dosaku. Anak-anak terkadang dan tersadar kita namang ulah dosaon puasa karena semua perlakuan dosa adalah nikmat. Adong dosa naso nikmat. Anggur-anggrang diudah halak. Alana nikmat do, alana tabudo, alana memuaskan do, menjanjikan do hidup benda diulah. Ujungnya lalak mak. Terlena mah. Itu benda disadarkan. Daun be berbalik so maho. Olah ni ima
berbalik kembali ke jalan yang benar ninna. Hamna kadongan dang apala binoto gerakanon suaraon jojowon takas naking lipat orang di turpuk tahun dungi iktor torok marosia Jerusalem dohok pangisi ni dua najonok tu Jordani ro tu si Yohanes ro menyesali dosana laos marhite didok naking dipadi di homma dirina omma nane guaranna baptisan pertobatan adong tolu baptisan natatadda di sejarah ni gereja ta baptisan ni halak Yahudi didok baptisan proselit menjahudikan baptisan di si Yohanes didok baptisan pertobatan alai naking didok si Yohanes adong dope baptisan yang paling berharga narosia pudiku au aik dohu didihon naibana alai nasia pudiki todi do didihon ima naong tajalo baptisan kudus songon baptisan pabuahok kita naong dohot tubuhku hangoluani hamunak kadongan ima kesadaran ternyata gudang dona sida menyadari dirina oh tahe memang perdosa dohi tahin nak tapi mana mau latih yang paling tersulit bagi manusia adalah sadar dan menyatakan dirinya salah saya sudir madok dirinya sitong ido benar merluba bolong diskusi halak kita merluba gol guarna saya nani dok na sitong ujung na bubar ma eber kamu pigen main akar rabuk bolon munas gutur holan ala mangetong makilala apa yang dia katakan itu yang benar alai disod didok daun tersadar dan itu seharusnya adalah kesejatian seorang orang yang punya iman mau tersadar dan mau disadarkan anggo olo tersadar jolmei dan disadarkan ido mabek kita boik mulak tu jati dirita sebagai anak-anak Tuhan. Alaina paduahon nakin di versi Yohanes dotong muncul halak parise doh saduse. Sedia mau. Ini orang-orang yang selalu menganggap dirinya benar, dirinya kudus, dirinya orang yang paling patut di hadapan Tuhan. Ido somalah. Dang olom manangi hokalak. Ido bana dung tertarik si Nikodemus, ai parise do si Nikodemus, tari waktu ajaran di Yesus, berani dia datang siang-siang. Daung. Borngi do ibana. Ido mula dok kalak ro borngi de, songo parroni si Nikodemus do parrom ninna. Ala ni do tarhato tong do si Yohanes. Molo naking didok tua kanata robi bertobatlah paubahamu marohamuna alai diturpuk tahun naking ahado didok tunasida nang penang dipadi dihot dirira hamu anak niuluk dalam Alkitab hai kamu anak-anak ular beludak kenapa dianalogikan tu anak niuluk ya diberi kamu anak niuluk nageleng anak-anak ular sasitong na elok dipandang. Baga idaun, licin, menarik, mempesona. Banyak tampilan-tampilan yang penuh dengan pesona, penuh dengan daya tarik. Tapi yakinkah saudara semuanya itu adalah tampilan yang sesungguhnya? Imana tadok nuangi maka tampilan-tampilan yang penuh dengan kepura-puraan, polesan-polesan yang penuh dengan kamuflase. Kemasan nama ceuli. Bungkusnya cantik. Tapi dalamnya ayal langon anakku inai nata itu anak nai. Ala dah dibungkus dohok bulung nih pisang. Kalau kali mama ini mana anak Jakarta makan yang dibungkus dengan daun pisang ini nak.
Hape mo tamuro haji bagasan lapet. Mulai lihat tu pahopuku sekial panol lapet histori dal kupor de. Tamuro lapet. Berkamuan do di meja mundari. Ola lapet do di si yalangnya kamatan lansia. Berarti marvitamin anggurangai paso. Nah olah kalakido mangalang ido. Dak ya pola taripar lihat kamu tu padi tatarak pola lain na. Mudah-mudahan memelayan non. Nata dok itur kemasan nado diberi kalak tampilannya kita ini sering kali tergiur terpesona hanya dengan tampilan-tampilan. Mana idok na ular beludak, anak-anak ular, padahal dia berbisa. Baga do anak niuloki, alai berbisa. Ido bay didok naking tunai sidaro posi, hamu anak niulok, ise do mengajar hamu pasti dikorni mas narosogot. Maka jangan lagi kamu munafik. Molo didok kokoh nong bertobat Allah tardidi parbue homma. Pertobatan bukan dengan kata-kata. Ngajora ho, jora mau bapak. Boleh beting bapakku na julo idot tong lutar dapok marisap. Ayes dia nga marisap. Ibeting matong ibu malilion. Jora ho na, jora. Nang penang nidok jora ko sa heli dope, iulak ko dope. Olo sa pepi tu heli. Dungi di pajongjong mau seiba. Disuku masalai. Jora doho, jora. Benarkah Jora? Enggak. Besoknya Marisa do betong manako-nako. Los sigaret na itu mesti tinako. Itulah pertobatan kata-kata. Maka yang diharapkan di sini jangan dengan kata-kata, pertobatanmu sesungguhnya lakukan dengan ketulusan hatimu. Alaniaha ala didok naking karena kerajaan Allah sudah dekat. Ngajonok harajaun ni debata. Dunia kita yang penuh dengan kelaliman, keburaman, godang dohok konflik, godang dohok perbeda-bedaun, kedengkian, kebencian, late. Iman waing ngoluta. Pauba maroham. Ajonok harajaun ni debata, ahado harajaun ni debata, ido nani sorahnya kami kuat petahun. Harajaun ni debata ketika datang Tuhan mau datang ke dunia di dalam Yesus yang akan membawa kedamaian, yang akan membawa kesejukan dan yang akan membawa kebahagiaan. Iserona boy majaloon. Ini untuk siapa? Ini untuk orang yang bertobat. Halak naungolo paubaho rohana, paubaho ngoluna, paubaho pangalahona yang layak menerima kerajaan damai, kerajaan bahagia, kerajaan sejahtera. Rumah tanggamu songon temani Natal tahun, keluargamu akan terus buram. Kalau tidak mau kembali ke substansinya sebagai keluarga yang dibentuk Tuhan, hadirkan di sana kerajaan surga, hadirkan Tuhan. Dan itu tadi dikatakan ketika kita telah menerima damai sejahtera, molodung olohita pau bahor roha, pau bahor ngoluta, mengubah karakter, mengubah perilaku, mengubah cara hidup, mengubah cara ni maruga mata, marhuria tahun, dangasal marminggu. Ay marminggu rohami, ibereng paditasi bolo do enda, hubereng do. Ada ngasih tok kita na marmingguon, nga burjuro hatta, nga dengan pangalahota, jada taruri do hita, las do rohata no mula siya garejo. Suatu marungu tungut dan nok kita mula siya garejon. Dak temu nak ede ya te inna. Holan ede ni ina esterido temu inna. Bebe betok terpesona roking do ede ni pargudungi kan. Hirana itaruh di batu pinggir surgo. Molo tajaloi tahilalaho sejuk
maka kita juga telah dibawa kepada sebuah perubahan. Itu juga khotbah. Jamita dui sudia kedetai, jamita runang akakornia kainataum. Maka ketika kita boleh digiring ke jalan Tuhan, ke jalan damai sejahtera, maka kita akan kembali di jalan apa yang direncanakan Tuhan. Molodung di dalani hitamu semardalan, maka perjalanan kita, langkah kita semakin mantap, semakin pasti, tetapi penuh dengan ketenangan, penuh dengan kedamaian, penuh dengan kepastian, karena itu yang dijanjikan Tuhan. Tuhalak nau mengubah pola perilaku hidup nado, na ditopot harajaun benua gijang. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nami, tari parhatam, paingotok kami, asaganu pami, paubahor roha, paubahong ngolu nami. Maulia tema Tuhan, huboto hami pardusa dohami, jojot kami lalap diak kadalan ni portibion, ala gudang pesona, gudang daya tarik, nama baik kami terlalap, huripu kami dui Tuhan persaudian, hapena hamaguan, atong Tuhan nami, loas mamarhiti hatam di minggu-minggu at penon, asalam tiur dalam mumanopo ngolu nami, hupa-ubahami akka pabahenan nami, pangalahon nami, hadirion nami, asa bongo harajaon hadameoni tu bagasang ngulu nami. Maulia tema Tuhan nami, hutangnya ko kami manak kuria mondo sudiaka kegiatan di ujung ni taonon, asa bui saluhut nahu paujuk kami di bagasa nakalas ni roha. Pos doroha nami, rap dohot todo husak kapihami sudiaka rencana di huriamon, jalarap dohot toma saluhut nai martupa, gabe mabay marulopolo pami di tonga-tonga ni huriamon. Songonima Tuhan nami nungadi paadar, ama nami siap panitia pesta jubileum 75 tahun kuriam HKBP Kebayoran Baru 1 tahun nanaing ro. Totong do Tuhan marpos ni roha kami, pabua saluhut nai tupapa tupaomu, marhite suderuas ni huriam napi nasupasum, boy hami Tuhan di bagasa sadani roha, rak makkalason, rak makkamuliatehon, dinggan di basam naung manugu-nugu huriam HKBP Kebayoran Baruon, marumur 75 tahun, 2 tahun nanaing rob. Tuhan nami di bata nami, hutangnya kok kami nangak kadongan nami, nasubuhi rap dohot tami alanyak kabar sahiton, pihak dope di rumah sakit ama nami, amang rusdin tabunan, na sipata Tuhan, boy putopumu bapak sahitna, sipata nunga boy mulak tutongan ibagas, alai topumu se ikon dibuat di rumah sakit, jalan waing pihak do di rumah sakit Fatmawati, songoni dohot inanami, inang nyonya mianna purba boru parapat, natong do pepeak di rumah sakit Angkatan Darat, songoni doho inanami, inang nyonya rak namarbun, doho amanami, amang situa firman hutapea, sudema nasida Tuhan hubuak kami tuadopamu, asa surdukot tangamu nago huasoi, mamasu-masu marhite tangan niak ka dokter, para medis, doho ubak peakan na pinangan nasida parhitiamu may, pamalupon nasida, manang molo adong kadongan namin naso huboto hami, natongon nuaing pihak di rumah sakit, tong matuhat topo nasida, ho mana pamalupon, pabenge rohana sida nang rohani sude keluarga na pature-turehon. Nangak kadongan namin na dirawat nuaing di bagas nabi, akan ang liling marsahit, naso hagwarak kami sada-sada, ipe tuhoma hubuak kami. Tuhan nami di bata nami, songoni manang di bagas at tikyon, dinalaw mar pesta hami mamestahon,
akka parningota di hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus, nau kupuk kami mamukkan atwari, urutan nami dope tu akka minggu-minggu ondo minggu naro, gohi malas ni rohanami, asa dinggam mardalas aluhukna, ulau las ni roha perayaan pesta Natal di Huriamon, Tuhan nami songonima nang dibagasa tikyon, huboto hami di tonga-tonga ni parukilo do nang bangso nami, marningo dongan nami, na dibagasa bencana dia katikinong salpu, dongan nami na dong di Aceh, dongan nami na dong di Sumatera Utara sekitarna terkhusus na di Tapanuli Tengah, doho na di Sumatera Barat, ali tu hatata manasida, jala luasma nang akka pamarita nami, marhite akka bisu nasiako, makkalaputi pangurupio tu nasida, songonima nang akka naung pinasupasum, termasuk nak kuriam hakabipi, nunga tong patupahon, penggalangan dana, laos songoni nang dihuriam sadarion di hakabipi kebayoran baruon, papungon nami do pangurupion nami, ukap rohanami, songoni dibuka do nang rekening pangurupion nang tunasida, ipe Tuhan, loas ma solidaritas hajol maun nami, terlumobi di nanaing mamestahok katutubu pami, pabua marnatal ima marsilehon-lehon, mangulahon ulaon para sinirohaon, ulaon kemanusiaan, ulaon solidaritas, atong tuho mahu pasahat kami. Mau lihat ma Tuhan nami, pasu-pasu akayanak kon nami persikola rakana mangadupi ujian dope, dongani nasida, songoni dinalau maddapoto nakka masa liburan, asabui nasida maddalani di bagasa pos niroha, pasu-pasu bangso doho negara namion, di bagasa Yesus martangia kami. Amin. Maredde mahita laus tiki maredde di simata pasahat piliata tupakta tu bencana alam na di wilayah Sumatera tapasaha di piliat tujulu. Yesus Tuhan uriho mahawon, asa marihu Tuho angkatko, kohirohaku ingani awon, Cai godang no parang ngolaki, takkan so Yesus tope to hapi, disesa Yesus sude dosaki, kamero hati asirohana dia
aku diam dan biar aku hati pangodi aki Yesus pangodi aki Yesus Tuhan pangodi aki pada babi yang aku hati pangodi aki Tapasah ma pilihan nata papungon tua dopan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-lehon na ringga doho na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalar ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan opati bulok karajau mudi tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalaputan dahami gudang ni selehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sahay pinarbadia maguarmu say ro maharajaumu say saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang lehom matuhami sadari okkang uluasia pari sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sedako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor homada mena tutodim. Amin. Amin. Shalom, selamat Advent mari kita.